Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шкула ултӑ эрнере юсаса пӗтерме шантараҫҫӗ. Вӑрнарти пӗрремӗш шкулти юлнӑ ӗҫсене хак панӑ, халӗ ӑна туса пӗтерекен организацие шыраҫҫӗ. Шупашкартан Сӗнтӗрвӑррине Атӑл тӑрӑх. Ку ҫулҫӳрев ӑнӑҫлӑ тесе йышӑнсан республика халӑха турттарма пӗчӗк карапсем туянас шухӑшлӑ. Грипп тата кӑшӑллӑ вирус организма самай хавшатма пултараҫҫӗ. Грипран прививка тусан ҫак хӑрушлӑх чакать. Шупашкартан Сӗнтӗрвӑррине автобус пӗр сехете яхӑн каять. Малашне вара унта тата та хӑвӑртрах ҫитме пулӗ. Атӑл тӑрӑх ҫӳрекен ҫунатлӑ караппа ҫула тухсан. Паян вӑл хӑйӗн пӗрремӗш рейсне пурнӑҫларӗ. Пирвайхи пассажирсен ретӗнче республика ертӳҫи Олег Николаев тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. 21 метр тӑршшӗ, 5 метр сарлакӑш, хӑвӑртлӑхӗ сехетне 65 ҫухрӑм. Ҫапла халӗ ҫӑмӑллӑнах пӗр ҫӗртен тепӗр ҫӗре тавралӑхпа киленсе шыв ҫийӗн ҫитме пулать. Карап кӑшкарне ҫӑмӑл металлран, алюминирен тунӑ. Ҫакнашкал 45 ҫын вырнаҫмалӑх карапа авиаци тытӑмӗнче усӑ куракан канлӗ, ҫемҫе пукансемпе тивӗҫтернӗ. Кашни пассажир валли япаласем хумалли уйрӑм калӑпӑшлӑ ҫӳлӗк пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ йышши шыв ҫинче ҫӳрекен суднӑн пурне те килӗшрӗ паллах. Унӑн хакӗ паянхи кун 115 миллион тенкӗ тӑрать. Калас пулать, паянхи кун Раҫҫей Федерацийӗн Минпромторгӑн питӗ меллӗ те ҫӑмӑл программӑсем пур ҫакӑн пек суднӑсене илме. Ҫавӑнпа та эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ыйтӑва тӗпчесе хамӑр вӑйсене тӗрӗслесе, виҫсе пӑхса ҫакӑн пек йышӑну йышӑнасшӑн. Калас пулать, условисене палӑртса хӑварас пулсан, ҫак судӑна 15 ҫул хушшинче тӳлесе татмалла программӑпа илме пулать. Хакӗ, укҫа хакӗ 2%, ҫулталӑкне 2% хутшӑнса пымалла. Ҫавӑнпа та ман шутпа ку питӗ меллӗ. Унсӑр пуҫне ҫак суднӑна тӳлесе пынӑ май графикне хамӑра кирлӗ пек тума пулать. Калӑпӑр, хӗллесенче сахалтарах, ҫулласенче нумайрах тӳлеме пулать. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ хамӑр республикӑра пурӑнакансемшӗн те, туристсемшӗн те кӑсӑклӑ пулмалла. Унӑн пуян историйӗ, тавралӑхӗ, историпе таврапӗлӳ, космонавтика музейӗсем, чиркӗвӗсем пуриншӗн те интереслӗ пулӗҫ. А еще слышала я, что знатен ваш посад мастерами, что делают сундуки да бочки. Правда ли это? Унсӑр пуҫне Сӗнтӗрвӑрри Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ, ҫавӑнпа та ку районӑн юханшывпа туллин усӑ курмалла. Эпир килес ҫул ҫак хулара причальная стенка тума пуҫласшӑн. Кунта пляжа та йӗркене кӗртмелле. Ҫавӑнпа та Марпосад хулин тӗп вырӑнӗ, ҫак набережнӑй тӗп урамӗ килес ҫул ҫулталӑк вӗҫнелле палламалла мар ылмашӑнӗ. Тӗллевсем пурнӑҫласан Сӗнтӗрвӑрри ҫывӑх вӑхӑтра вырӑнти халӑхшӑн та, туристсемпе усламҫӑсемшӗн те меллӗ вырӑн пулмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Тӑвай районне те ҫитрӗ. Кунта каяш шывсене тасатса тирпейлекен тытӑм хута ярассипе тимлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех спорт шкулӗ те ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗнелмелле. Тӑвайӗнче каяш шывсене тасатакан тытӑм пулнӑ, анчах та 10 ҫул каялла юрӑхсӑра тухса ӗҫлеме чарӑннӑ. Таса мар шывсем вырӑнти юханшывсене юхса кунта пурӑнакансен сывлӑхне те, ҫут ҫанталӑка та шар кӑтартма пултараҫҫӗ. Малтанхи каяш шӗвексне тирпейлекен объект вӑл 1982 ҫултах тунӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак сооружени вӑл кивелнӗ, хӑш-пӗр параметрсемпе вӑл тивӗҫтереймест пире. Ҫавӑнпа та эпир 3 ҫул каяллах проектсем туса хатӗрлерӗмӗр. Кӑҫал вара пире бюджетра укҫа парса эпир ҫак каяш шӗвексне тирпейлемелли объекта пурнӑҫлама пуҫларӑмӑр. Ӗҫсене пурнӑҫлама 50 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Тӑкаксен калӑпӑшлӑ пайне республика бюджечӗ саплаштарать. Тасатакан тытӑма авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче пӗтермелле пулнӑ. Анчах та подряд организацийӗ ӗҫе вӑраха тӑсса яни сисӗнет. Ҫавна май юпа уйӑхӗнче хута яма палӑртаҫҫӗ. Вӑл. Вӑл талӑксерен 500 кублӑ метр каяш шывне тасатма май парӗ. Ҫавӑн пекех Олег Николаев район центрӗнчи социаллӑ объектсенче пыракан юсав ӗҫӗсене тишкерчӗ. Физкультурӑпа спорт комплексӗ ҫумӗнчи ача-пӑчапа ҫамрӑксен спорт шкулӗнче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Асӑннӑ объектра та подряд организацийӗ ӗҫе вӑраха тӑсса янӑ. Кунта чӳречесене тата алӑксене улӑштармалла, урайсене ҫӗнетмелле, ҫурт тӑррине улӑштармалла, шыв пӑрӑхӗсемпе хутса ӑшӑтмалли тытӑмсене, электричество пралукӗсене ҫӗнетмелле. Ӗҫсене пурнӑҫлама пӗтӗмӗшле 13 миллион ытла укҫа-тенкӗ тухса кайӗ. Хальлӗхе ӗҫсен 80 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Ен республика Пуҫлӑхне тата вырӑнти депутатсене суйлать. Кандидатсем хӑйсен программипе, тӗллевӗсемпе халӑха паллаштарас тесе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Телерадиоэфирта сӑмах калаҫҫӗ. Наци телерадиокомпанийӗ те республика Пуҫлӑхӗ пулас текенсене ятарлӑ вӑхӑт уйӑрса парать. Саккунпа килӗшӳллӗн кандидатсем телевиденипе радио эфирӗнче агитаци материалӗсем вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Тата хӑйсен суйлав программи ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ. Юнкун, авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗнче, наци телерадиокомпанийӗ черетлӗ тӗлпулу йӗркелет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн суйлавне хутшӑнакансем республика пуласлӑхне уҫӑ эфирта сӳтсе явӗҫ. Калаҫӑва тӳрремӗнех наци телевиденийӗпе курма, ҫавӑн пекех наци радиовӗпе, тӑван радио хумӗсемпе итлеме май пулӗ. Тӗлпулу каҫхи 8:30 пуҫланать. Суйлав уҫҫӑн та тӗрӗс иртнине сӑнас текенсен хисепӗ кунсерен ӳсет. Ҫакӑн ҫинчен пӗлтерсе халӑх пӗрлӗхӗсемпе юхӑмӗсем республикӑри общество палатипе килӗшӳ алӑ пусаҫҫӗ. Общество сӑнавҫисен штабӗ ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗнче йӗркеленчӗ. Ҫавӑнтанпа кунта ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать. Ҫӗнӗ штаба общество палатин, усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсен пайташӗсем, суйлава хутшӑнакан кандидатсен шаннӑ ҫыннисем кӗреҫҫӗ. Пӗтӗмпе штаб пайташӗсем 2000 ытла пулмалла. Халӑх пӗрлӗхӗсемпе тӗрлӗ юхӑм хастарӗсем сасӑлав мӗнле иртнине пӑхса тӑма хаваспах килӗшнине пӗлтереҫҫӗ. Хальлӗхе коммерципе ӗҫлемен 20 ытла организаци ҫак енпе килӗшӳ тунӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш наци конгресӗ, пуҫаруллӑ ҫамрӑксен пӗрлӗхӗ, республикӑри юристсен тата адвокатсен ушкӑнӗ, Чӑваш Енри бокс федерацийӗ тата ытти те. Партисем те аякра тӑрса юлмаҫҫӗ. Раҫҫей патриочӗсем тата Раҫҫей пенсионерсен партийӗсенчен Сергей Матвеевпа Николай Степанов та ҫак килӗшӗве алӑ пусрӗҫ. Паянхи кун ҫакӑнта общественнӑй палатӑра алӑ пусни пирӗн выборсем честно пулччӑр тесе. Вӑл питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен, если пӗтӗм партисем, если пӗтӗм общественнӑй организацисем пурте честный выборшӑн пулсан, таса выборшӑн пулсан, вара пирӗн, мӗнле калас, эп шкула претензисем пӗр-пӗрне каран хирӗҫ каланисем, что тӗрӗс мар пулнӑ тесе каланисем пулмасть. Вӑл питӗ обществӑна кирлӗ пек япала. Ҫавӑнпа та ку вӑл питӗ лайӑх. Эп ӑна шутлап, ҫакӑн пек мероприятине, ҫакӑн пек общественноҫа выбора пӑхса тӑма хутӑштарнине ӑна ытларах усӑ курмалла тесе шутлап. Сасӑлав уҫҫӑн та тӗрӗс иртнине сӑнакансемпе пӗр шухӑшлӑ пулса ҫак килӗшӗве Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне суйланакан Олег Николаев кандидатӑн шаннӑ ҫынни Наталья Партасова та алӑ пусрӗ. Раҫҫейре, вӑл шутра пирӗн республикӑра та, кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ял ипотеки старт илчӗ. Чӑваш Енре ӑна уйрӑм ҫемьесем валли 0,51% таран чакарма йышӑннӑ. 328 ҫын ҫак ҫӑмӑллӑха тивӗҫнӗ те ӗнтӗ. Патшалӑх паракан ҫӑмӑллӑх кредичӗпе ялта хваттер е ҫурт туянма май пур. Сӑмах май, 30 000 ҫынран сахалрах пурӑнакан пӗчӗк хуласенче те ҫурт-йӗр туянма ҫак кредита параҫҫӗ. Пирӗн республикӑра кун пеккисен йышне Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Етӗрне хулисем кӗреҫҫӗ. Ҫурт-йӗр хӑпартма та юрать, анчах подряд организацийӗпе килӗшӳ тума тивӗ. Строительство ӗҫӗсене вӑхӑтра пуҫласа вӗҫлемелле. Паянхи кун тӗлне асӑннӑ ҫӑмӑллӑхпа республикипе те 320 ытларах ҫын ҫеҫ усӑ курнӑ. Сӑлтавӗ ялсенче хатӗр ҫурт-йӗр сахалли иккен. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов правительство ларӑвӗнче ку ыйтӑва строительство компанийӗсемпе пӗрле татса памаллине палӑртрӗ. Вӑрнарти пӗрремӗш шкул авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗрентекенсене йышӑнайманнипе унта республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитсе килнӗччӗ. Хивре канашлу хыҫҫӑн Вӑрнар районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Леонид Николаевӑн хӑй ирӗкӗпе ӗҫрен кайма тивнӗ. Ку ыйтӑва республика шайӗнче тилмӗрсе тӑраҫҫӗ. Ӗҫсене малашне урӑх подрядчик тӑвӗ. Пӗр эрне хушшинче кунта нимех те улшӑнман. Акт залӗнче ҫӳп-ҫап, аркатнӑ урай катӑкӗсем выртаҫҫӗ. Классенче те партӑсемпе пукансене вырнаҫтарса лартиччен нумай тар тӑкмалла-ха строительсен. Аукционпа ӗҫсене пурнӑҫлама Новосибирскри подрядчик ҫӗнтернӗ пулнӑ. Вӑл юсав ӗҫне 30 миллион тенкӗлӗх хакланӑ. Ун юлхавлӑхне пула шкул вӑхӑтра уҫӑлайман. Халь ун вырӑнне урӑх подрядчиксемпе килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи организацисене явӑҫтарасшӑн. Пӗрлехи заказчик службине панӑ ку проекта. Пӗтӗмӗшле юсав ӗҫне вӗҫлеме 5-6 эрне кирлӗ тесе йышӑнчӗҫ канашлура. 20-мӗш числа хыҫҫӑн тепӗр хутчен те пуҫтарӑнса калаҫмалла пулать. Мӗн ӗҫ тунӑ, ҫавсене тӗплӗн пӑхса тухмалла пулать. Ҫак объектра 80 ҫын таран ӗҫлеме пуҫлать. Ыран мар ӗнтӗ, но ҫак кунсенчех ӗҫлеме пуҫлать. Ҫак ҫумӑр ҫума пуҫличчен ӗнтӗ пӗрремӗш крышӑна витсе пӑрахасси, ҫумӑр чтобы ан кайтӑр, мӗн тутӑр. И кашни объектсене, подрядчиксене, субподрядчиксене хӑйсен ӗҫӗсен тӗлне кӑтартасси. Вара эпир ҫавӑнпа 20-мӗш хыҫҫӑн та пуҫтарӑнса тепӗр хут калаҫса паллӑ тӑвасси пӗр шимек плансем. Ну, кунта уже смена ҫине пӑхмасӑр уже. Пин вӑхӑчӗ сжатый. Авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче оперативлӑ штабпа пӗрле республика ертӳлӗхӗ кунта тепӗр хутчен ҫитсе курма палӑртнӑ. Шкул алӑкӗсене уҫман пулин те ачасемшӗн вӗренӳ ҫулталӑкӗ пуҫланнӑ. Кӗҫӗн классем 340 ытла ача малтан палӑртнӑ пекех шкулӑн кивӗ ҫуртӗнче вӗренеҫҫӗ. Каникула кайиччен 2 уйӑх килте вӗренчӗҫ. Килте ларса ывӑнчӗҫ, питӗ каяс килет шкула. Шкулшӑн питӗ тунсӑхласа ҫитнӗ. Шкул администрацийӗ апатлану ыйтӑвне татса панӑ. Ытти шкулти пекех кӗҫӗн классем тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ. Пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш класс ачисем, кӗҫӗн ҫулта вӗренекенсем, вӗсене валли вӗри апат ҫитерме эпир пуҫланӑ. 2 сентябрьте договор тӑрӑх Вурнарский сельхозтехникум столовӗнче эпир ачисене вӗри апат ҫитеретпӗр. Техникумсем, конечно, вӗсене йывӑрлӑх пулчӗ. Ҫан ҫул апат ҫитерме вӗсем хӑнӑхман. Вӗсене тав сӑмахӗ каласшӑн, пире ҫак йывӑр вӑхӑтра пулӑшнӑшӑн. Аслӑ классем иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнчи пекех дистанци мелӗпе килтен вӗренеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Николай Скворцов, Республика. Святослав Федоров академик ячӗллӗ куҫ микрохирургийӗн Шупашкарти филиалӗнче ҫӗнӗ медицина уйрӑмӗ хута кайрӗ. Вӑл пӗчӗккисене йышӑнӗ. Ача-пӑчан куҫ ҫивӗчлӗхне упрама, унпа ҫыхӑннӑ чир-чӗре тӗрӗслесе сиплеме май парӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе лайӑх та ҫивӗч курас тесен куҫа мӗн пӗчӗкрен упрамалла. Ҫак сӗнӗве сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тӑтӑшах аса илтереҫҫӗ. Ун пек пултӑр тесен вӑхӑтра тухтӑртан пулӑшу илсе сипленме май пулмалла. Святослав Федоров академик ячӗллӗ куҫ микрохирургийӗн Шупашкарти филиалӗнче ачасене малтан пӗтӗмӗшле диагностика пулӑшӑвӗ паракан уйрӑмра йышӑннӑ. Пысӑк черет йӗркеленӗрен ку чӑрмавлӑ пулнӑ, нумай вӑхӑт йышӑннӑ. Ача-пӑчана йышӑнакан уйрӑм тахҫанах кирлӗ пулнӑ, пӗлтереҫҫӗ кунти медицина ӗҫченӗсем. Малалла эпир ачасене хамӑр больницӑра нумай ҫӗнӗ оборудованисене тӗрӗслеме пуҫлӑпӑр. Диагностика оборудованисем питӗ халь ҫӗннисем пирӗн кунта. И малалла та тӑрӑшса ачасене лайӑххӑн сиплӗпӗр. Пӗчӗккисен кӑмӑлне тивӗҫтерме пур мелле туса панӑ кунта. Уйрӑм алӑк, регистратура, тумтире ҫакмалли ятарлӑ вырӑн, тӗрӗслевпе сиплев ирттермелли пӳлӗмсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Игорь Зверев. Республикӑра ачасене тата йывӑр ҫынсене грипран вакцинаци тума пуҫланӑ. Паянхи куна 19 пине яхӑн ачана, 360 ытла йывӑр ҫынна укол тунӑ. Чӑваш Енри ҫемье вакцинин центрӗнче ҫак препарат хӑйне евӗрлӗхӗ тата унӑн усси ҫинчен каласа пачӗҫ. Грипп, ОРВИ тата кӑшӑллӑ чире шала кайсан сывлӑх самай хавшама пултарать. Ҫавӑнпа та чир-чӗр тапхӑрӗ пуҫланиччен клеткене сывлӑх эмелӗ яма тӑрӑшмалла. Ултӑ уйӑхран пӗчӗкрех тата 60 ҫултан аслӑраххисене прививка тумаҫҫӗ. Вакцинӑна кӑҫал гриппӑн 4 штамне кӗртнӗ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан вӑл пӗтӗмпех ҫӗнелнӗ. Прививка витӗмӗ 2-3 эрнерен пуҫласа ҫулталӑкчен пырать. Хальхи вӑхӑтра аслисем валли 160 пине яхӑн, ачасем валли 85 пине яхӑн доза илсе килнӗ. Вакцинаци хыҫҫӑн, конечно, ачасем те, ман ҫывӑх тӑвансем те ҫавӑн пек йывӑр чирпе чирлемеҫҫӗ. И укҫа-тенкӗ енчен те, лекарствӑсем ҫине те питӗ укҫа эпир пӗтеретпӗр тесе те калама пултараймастӑп. Ман вӗсем пӗтӗм енчен вакцинаци тӑваппӑр, тӑрӑшаппӑр тума. Чӑваш халӑхӗ 100 000 сӑмахпа, 100 000 кӗвӗпе, 100 000 тӗрӗпе пуян. Ҫак каларӑша ӗмӗрсен ытарайми ахахӗ курав тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине, ҫӗвви-тӗррине сӑнарласа паракан авалхи тумтирпе, ҫавӑн пекех паянхи ӑстасем калӑплакан капӑрлӑхсемпе Чӑваш наци музейӗнче паллашма пулать. Пысӑк тӑхтав хыҫҫӑн музей куракансене шӑпах ҫак куравпа кӗтсе илет. Ӗмӗрсен ытарайми ахахӗ курав тӗрлӗ халӑх тумтирӗпе паллашма май парать. Чӑвашсен, тутарсен, марисен капӑрлӑхӗсемпе тата эрешӗсемпе киленме май пур кунта. Ҫапах та экспозицин пысӑк пайне чӑваш тумӗ йышӑннӑ. Авалхи тумтирсем йӑла-йӗркене, пирӗн тӑван халӑхӑмӑрӑн историне сӑнарласа параҫҫӗ пулсассӑн, паянхи пурнӑҫпа тӳр килекен кӗпесем ҫамрӑксене ҫак илеме сӑнама, курма хистекен паллӑ пулса тӑраҫҫӗ. Курав виҫӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗш куравпа куракансем хула кунӗнче паллашма пултарнӑ. Ку курав вӑл темиҫе этапран, темиҫе тапхӑртан тӑрать. Пӗрремӗш тапхӑрӗ иртсе кайрӗ ӗнтӗ. Халь ку тапхӑрта эпир халь курава кӑштах улӑштартӑмӑр. Тӗп вырӑнӗнче ӗнтӗ чӑваш халӑх хӗрарӑмӗн, арҫын халӑхӗн тумтирӗ, ӑна хӑваратпӑр. Вӑл пирӗн Чӑваш наци музейӗн фондӗнчен илнӗ япаласем, музей япалисем. Иккӗмӗш тапхӑра Игорь Дадиани паллӑ модельер тата ӳнерҫӗ ӗҫӗсем кӗнӗ. Чӑваш халӑхӗ ытти халӑх пекех мӗн авалтан кӗпесене тӗрлӗ мелпе капӑрлатнӑ. Паян вара ҫак никӗсе тӗпе хурса паянхи модӑпа килӗшсе тӑракан, анчах хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗ варкӑшлӑ тумтир калӑплама пулать, палӑртать ӗҫсен авторӗ. Хальхи тапхӑрӗнче эпир курава кӑштах сартӑмӑр. Кунта, сӑмахран, фотографисем хушрӑмӑр. Ку фотографисем ҫинче чӑваш халӑх хӗрарӑмӗн сӑнарӗсем, унӑн кӗпине хальхи вӑхӑтра мӗнле, сӑмахран, ӳкерме пулать, ҫаптарма пулать. Ҫавӑн ҫинчен каласа паракан хитре сӑнарсем. Сӑнӳкерчӗксем тумтире ҫеҫ мар, аваллӑха сӑнарласа паракан, курава туллин туйса илме паракан меслет пулса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех курав хӑйне евӗрлӗхӗ пылак экспонатсем. Вӗсене хамӑр тӑрӑхри «Планета» пӗрлешӳ кондитерӗсем ӑсталанӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Григорий Кривошеин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.